La lune se leva. Alors, la cithare et la flûte, toutes les deux à la fois, se mirent à jouer. Salammbô défit ses pendants d'oreilles, son collier, ses bracelets, sa longue simarre blanche. Elle dénoua le bandeau de ses cheveux et pendant quelques minutes, elle les secoua sur ses épaules, doucement, pour se rafraîchir en les éparpillant. La musique au dehors continuait. C'étaient 3 notes, toujours les mêmes, précipitées, furieuses. Les cordes grinçaient, la flûte ronflait. Tahanak marquait la cadence en frappant dans ses mains. Salammbô, avec un balancement de tout son corps, psalmodiait des prières et ses vêtements, les uns après les autres, tombaient autour d'elle. La lourde tapisserie trembla, et par-dessus la corde qui la supportait, la tête du python apparut. Il descendit lentement comme une goutte d'eau qui coule le long d'un mur, rampa entre les étoffes épandues. Puis, la queue collée contre le sol, il se leva tout droit. Et ses yeux, plus brillants que des escarboucles, se dardaient sur Salammbô. L'horreur du froid, ou une pudeur peut-être, la fit d'abord hésiter. Mais elle se rappela les ordres de Schahabarim. Elle s'avança. Le python se rabattit et lui posant sur la nuque le milieu de son corps, il laissait pendre sa tête et sa queue comme un collier rompu dont les 2 bouts traînent jusqu'à terre. Salammbô l'entoura autour de ses flancs, sous ses bras, entre ses genoux. Puis le prenant à la mâchoire, elle approcha cette petite gueule triangulaire jusqu'au bord de ses dents. Et en fermant à demi les yeux, elle se renversait sous les rayons de la lune. La blanche lumière semblait l'envelopper d'un brouillard d'argent, la forme de ses pas humides brillait sur les dalles, des étoiles palpitaient dans la profondeur de l'eau. Il serrait contre elle ses noirs anneaux tigrés de plaques d'or. Salammbô haletait sous ce poids trop lourd, ses reins pliés, elle se sentait mourir. Et du bout de sa queue, il lui battait la cuisse tout doucement. Puis la musique se taisant, il retomba.